Ya nyuma yuko bari bavuye gukura amanota hariya agera kuri ane kabisa muri Malawi, ayandi bayakuye muri hariya muri Maroc, baje gukina, baje kuba batsinda igihugu ca Seychelles. Abasore ku munsi w'ejo bariko baraganuka, bariko baratahuka kabisa. Abona ko bari bafise morale imeze neza cyane. Benshi bagiye baganira, nuvuga ngo n'ibindi binyamakuru, baravuga ko bafise iyo morale, baravuga ko bafise ico cyizere cy'uko kuzohura n'izindi kipe nka za Cote d'Ivoire ndetse n'izindi nkino zo gusubira nka za Gabon ndetse n'izi za Kenya zo gusubirira, ngo bazoba kabisa bameze neza, ngo bashobora no kabisa no kuza bagazitsinda zose. Ariko bariko batahuka ku munsi w'ejo, n'abasore bavuga yuko baje baberewe. Ariko Abarundi benshi kabisa, nkuko nagenda bibona kabisa, ngo ntabwo banezerewe ngo n'uburyo ikipe nserukiragihugu yagarutse yambaye. Uravye ukuntu équipe nationale Intamba mu Rugamba bagarutse bambaye, ukaraba n'ibindi bihugu kungene baba batashe bambara, nako ni ibintu umenga bidasa neza ku ishusho ya équipe nationale Intamba mu Rugamba. Ugiye kuraba, buri mukinyi wese yatashe yambaye ukwiwe, yatashe yambaye ibintu ubona nyene ko bidahuye nuko yaravuye guserukira igihugu. Irevre yaravuye gukura amanota ku manota 3 muri Maroc, yatsinze igihugu ca Seychelles. Bari bavuye kugabura na Kenya mu gihugu ca Malawi, yari amanota 4 kuri 6. Vyatumye igihugu cacu kiza ku mwanya wa gatatu mu gace barimo, muri groupe barimwo, kirimo igihugu nka za Cote d'Ivoire, za Gabon, Burundi, za Seychelles, za Gambie. Rero novuga ko uravye ukuntu baje bambaye, ukaraba n'ukungene tuba tuzi abakinyi baba bagiye guserukira igihugu, bagiye guserukira abantu miliyoni zirenga 13 z'Abarundi, ugaca uraba ukungene baba baje bambaye kandi ari abakinyi bagiye gutera iteka igihugu, ni ukuri novuga ko umwanya umwe bitaba bisa neza ku ishusho z'igihugu. Ugiye kuraba, bagiye gutegurwa n'abagiye batandukanye, harimo abajournaliste, harimo abagiye bakora ibinyamakuru bigiye bitandukanye, harimo abagiye batandukanye. Rero novuga ko kuza kwakira équipe nationale Intamba mu Rugamba baje bambaye kurya, navuga ko bitaba bisa neza ku gihugu.